كم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي. وتذكروا فالخل يهجر خله إلا التقاة فهم من الأبرار. كم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي. وتذكروا. بسم الله الرحمن الرحيم. Таханлера вай Ӏалашо, тахана вай юьйцун йолу дика Ӏамал, цхьаболчара дуккха а еш хила мега иза. Делахь таханлера санна мархий беттан деношкахь нах гӀопал хуьлу цунах. Сийлахь йоккха ял йолуш Ӏамал ю иза. Цхьа сахьт хан йойур яц ахь и Ӏамал еш. Делахь ши лам санна ял хир ю-кх хьуна. Боккха ши лам санна хьуна ял хуьлуьйтун ерг хӀун Ӏамал ю? Шуна хиъна аьлла хета суна. Веллачун деш долу докъа ламаз ду-кх иза. И докъа ламаз динчун АллахӀа къирот санна ял лур ю. Иштта и дакъа а эцна кешнашка а вахана, и дӀадоллалц Ӏийначун АллахӀа къирот санна ял лур ю. Элчане хаьттира: «Къирот хӀун ю?» Цо элира: «Лам бу. Боккха лам санна диканаш ду хьуна деккъа ахь докъа ламаз дарна. Амма и дакъа дӀадоллалц кешнашка вахча, шолгӀа лам бу хьуна. Дика ду. Хьо кешнашка вахча, хьуна цигахь цхьаъ хилла ца Ӏаш, ши дакъа карий, ахь царна шинний тӀехь докъа ламаз дахь, цхьа лам хир бу хьуна я ши лам хир бу?» Дала къинхетам бойла шайх Ибн База ма-аллара, ши лам хир бу. Цхьайолу хенашкахь ялх-ворхӀ дакъа карадо хьуна, вуьшта аьлча ялх-ворхӀ лам бу-кх иза. Хьо уьш дӀабохкалц Ӏийча, кхин оццул тӀекхета. Йоккха ял ю иза, хӀай вежарий, кӀеззиг хӀума дац иза. Ма дика хир дара, ахь хьайн бераш оцу хӀуманна тӀехьоьхуш хьайца уьш бигча, ахь ала цаьрга тахана: «Докъа ламаз дан гӀур ду вай. Тахана ца кхиахь, кхана гӀо. ТӀебогӀу хьехам вай кечбале, хан лаха хьайна докъа ламаз дан». Цхьайолу бусулба пачхьалкхашкахь чӀогӀа атта ду иза. Маьждиге а вахана 10 минотехь докъа ламаз дийр ду-кх ахь. Дика ду, мича хӀумано юхаветта? Хьасеца ву хьо, сан ваша. АллахӀан гергахь сийлахь йоккха ял ма ю хьуна. Хьо веллачул тӀаьхьа хьайна оьшур буй хаьий хьуна докъа ламаз дан нах? АллахӀ цхьаъ веш болу дикачу нехан доӀане хьо мел хьашт хир ву хаьий хьуна? Ма чӀогӀа оьшур ду хьуна иза. Хьадисехь ма-дарра: шен бусулба вешин гӀуллакхе хьожуш волчун АллахӀ хир ву цуьнан гӀуллакхе хьожуш. Цундела хьо тахана оцу веллачун хьаштана оьшучу хӀуманна дӀахӀоьттина валахь, хьо веллачул тӀаьхьа АллахӀ хьуна а кечвийр ву хьуна доӀа деш верг а, докъа ламаз деш верг а. Ял хьуна ю, хьо велча и ял хьуна карор ю. Докъа ламаз дан марзвеллачуьнга и дитталур дац. Ибн Ӏумар, АллахӀ реза хуьлда цунна, докъа ламаз а дой, стаг дӀаволлалц ца Ӏаш дӀаводара, хӀунда аьлча кхин гӀуллакхаш деш мукъа вацара иза. ТӀаккха цуьнан хезира элчан хьадис: дакъа дӀадоллалц кешнашкахь Ӏийначун кхин цхьа лам санна ял ю аьлла. Суннатах тасавелла волчу Ибн Ӏумарна и хууш ца хиллера. Сихонца оцу хьадисан хьокъехь Ӏайшате хатта цхьаъ вахийтира цо, Ӏайшата бакъдира иза, цо элира: Элчано, Ӏалайхиссалам, дийцина бух болуш хьадис ду иза. Ибн Ӏумаран карахь кегий тӀулгаш дара, оьгӀазвахана охьакхиссира цо уьш, цо элира: «Ма дукха лаьмнаш тӀехдовлийтина-кх вай, диканашх доьттина лаьмнаш тӀехдийлийтина-кх вай схьа ца оьцуш, валлахӀи, дийлийтина-кх». Цхьаболу нах хуьлу, деш докъа ламаз долуш охьахевшина Ӏаш, хӀун хилла хьуна? Мало йо ахь? Я диканаш совдевлла хьан? Кхин мела оьшуш бац хьуна? Къематдийнахь ял хьуна оьшур ю хьуна хьайн диканийн кад базбалийта. Хьайн хан елахь, тахана гӀо, хан яцахь, кхана гӀо. Хьой гӀой ма Ӏе, кхийттар девлла хьайн бераш дига хьайца. Царна марзде, уьш Ӏамабе докъа ламаз дарна маьӀна хӀун ду. Тахана гӀо хьайн ницкъ кхачахь. ХӀора кӀиран чохь цхьа де билгалде хьайна кешнашка а вахана докъа ламаз дан. АллахӀан гергахь сийлахь йоккха ял хир ю хьуна. فمن ثقلت موازينه، فمن ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. Вуьшта аьлча, терзан кад базбалар АллахӀан гергахь ирсе самукъане вахар ду. Элча, Ӏалайхиссалам, беллачу нахана докъа ламаз дар чӀогӀа дезаш вара. Мунафикънех коьрта хилла волу Убай ибн Салул веллачу хенахь Ӏумара элира элчане: «Цунна докъа ламаз муха до ахь?» Элчано элира: «ХӀокху стага вайна гуччохь ша бусулба хилар дара гойтуш, вайна цунах хӀумма а ца хаьа, АллахӀехь бу цуьнан болх. Мунафикъ ву иза». Делахь Элчано докъа ламаз дира цунна. Шена чӀогӀа докъа ламаз дан лаарна цо дина, амма цул тӀаьхьа АллахӀан Элчанна ца магийра мунафикъ нахана докъа ламаз дан. Иштта Наджашина докъа ламаз дира Элчано, хьалха охьадиллина дакъа а доцуш. Иштта цхьана дийнахь Элчане элира: «Сийсара буьйсанна маьждиг цӀандеш йолу зуда елла, оха дӀайоьллира иза». ТӀаккха Элчано кешнашка а вахана цунна докъа ламаз дира. Иштта беллачу нахана докъа ламаз дар чӀогӀа дезаш вара иза. Бусулба стагана тӀехь бусулба стеган хьакъ ду, варийлахь и кхочуш ца деш ма Ӏелахь. Тахана дуьйна ойла е, кешнашка воьдуш беллачу нахана докъа ламаз дан диканаш хьайна хилийта. АллахӀа суна а, шуна а беркат дойла хӀокху дика Ӏамалшкахь. АллахӀа соьгара а, шуьгара а къобалйойла уьш. ТӀебогӀучу хьехамехь цхьаьнакхетар ду вай Дала мукъалахь. АллахӀа Ӏалаш дойла шу. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.